Den ultimo dianan aki por a ripara cu tin diferente persona cu ta sinti nan mes malo y tin diferente simptomanan en comun. Esaki ta trata tanto hende grandi, pero tambe mucha. Den temporada aki nos sa cu yobida a bay mas largo cu tabata spera, pasobra na octuber e mester a cuminsa, pero nos a wak cu awor aki e clima ta cambiando, temporada di sember ta yegando, frio cu calor tambien ta hunga un rol importante pa cierto tipo di virus cu lo por bin cerca nos y nos ta observando, no mucho casonan pero si algun casonan di diarea, sacamento, keintura y grip. Ta importante pa tuma e medidanan higiéniko nesesario na kas, skol, trabou, etc. Pa asina evitá un situashon fastioso. Si akaso ya kaba ta sinti algun di e símptomanan di e vírùs, tene kuenta ku lo siguiente. Ta importante pa tene na kuenta si e mucha tin diarea o tin sakamentu, tin keintura, pa e no deshidratá. E mester tuma líkido. Si e no por kome, hiba e dòkter. E dòkter mester evalu'é, mester wak kon su situashon ta i si mester di algun tèst adishonal i tratamentu, e ta pues na su lugá. Wel ta bisa ta trata aki di un virus respiratorio cu por wordo preveni si tuma medidanan necesario.